See me very soon he will also um, say something eh lapha ngikhona khona eh yes ngise ku diocese of Umthatha eh ke kulandzise ukuthi babe wami wakamoya bekentiwa i dean of the cathedral of Mthatha in the diocese of Mthatha so ke ngijabule kakhulu bazalwane kwekuthi ngihlanganyele naye babe wami itolo enkonzweni eh ibe inhle kakhulu inkonzo yakhe ubaba ibe inhle kakhulu ngiyaxolisa kakhulu naloko ukuthi angikakhoni ukuthi ngiyifake ku media eh ngibe nema challenges ke for network networks eh, but nje ke namuhla ngiyabona niyibonile inkonzo labanye basazoyibona inkonzo yecawa eh la khona besikhona khona esontweni eh khona ecathedral eh kube kuhle kakhulu ngiyacela ke bangcwele ukuthi without any further waste of time singene ngemkhuleko Sithandaza egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Ingcwele amen. Babe lolungile siyatitfoba sisondela phambi kwakho sikunika ludvumo nemandla nebukhosi ngoba kufanele wena nkulunkulu nasentsambama nkosi ekushoneni kwelanga akukho nkosi lesingakwenta akukho futhi uNkulunkulu onamandla onke nalesingakufananisa ngako nawe uma ngabe Nkosi usemsebentini siyakubonga babe ekushoneni kwalelanga lokuthi Nkosi uNkulunkulu lobitako babe wethu lolungile awubiti kanye kodwa usibita Nkosi baba wethu lonamandla onke singakabi khona usibide uthi te uNkulunkulu wethu lona amandla onke na ukhuluma sodalile konke wathi asente umuntu noma abantu bafane nathi ngemfanekiso wethu basifude ngempela uNkulunkulu wethu lona amandla onke wamenta Adam bakanye naEva siyakubonga ke uNkulunkulu wethu lona amandla onke ukuthi awukagcini kwenta ukulabo lobabitile Nkosi uyababita uphinde futhi ubente Siyabonga ke Nkosi kwekuthi lababitwa bentiwe nguwe Nkosi uyasimangalisa ngabo nanamuhla ke Nkosi siyakubona kuleti fundo sitabe sikubona ubita Khurese inkosi yebetive uyibitele emsebentini wakho ngoba Nkosi kufuna kugcwalisa ukuthi umhlaba lo wadalwa nguwe nebantu labahlala kulomhlaba Nkosi bangebakho Babe wethu lolungile siyawuthandazela Nkosi umhlaba nako konke lokukhona ukuthi uNkulunkulu wethu lonamandla onke kusekwe isandla sakho yilwa ke uNkulunkulu wethu lonamandla onke tonke timpi tebantwana bakho labanye Nkosi babhekene netimpi Nkosi tendlala labanye babhekene netimpi tebudlwangudlwangu la khona Nkosi i-abuse isezingeni lelisetulu babe wethu lona amandla onke labanye babhekene Nkosi Jesu netimpi nje leti personal uNkulunkulu wethu lona amandla onke siyathandaza Nkosi kwekuthi ngenelela uNkulunkulu wethu lomhle inceku yakho namhlanje ithe nayishumayela ithula izindaba ezimnandi yakhuluma uNkulunkulu wethu lona amandla onke ukuthi loya nkosikazi bekahlala ekhaya lakhe waye wawamema amadoda lamane ukuthi wozani izohlala kami ukuba ningibona ngikholekile emehlweni enu ukuthi ngimukele Jesu eh ngisindisiwe ngingomunye eh lofanana nani babe siyabonga kwekuthi mangabe sekukhona wena Jesu you break the barriers leka senda Nkosi eh sibe nelubandlululo lasenta sibandlululane ngisho nangebulili nangebuve babe wethu lona amandla onke thatha ke Nkosi ludumo kule nkonzo sihlangene ngayo wentele nje buhle nophayizo nokukhathimliswa kwegama lesisebenzi sakho lesethembekile lesinguKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen sihlangene ndzawonye njengemndeni waNkulunkulu sisemkwababa etomdumisa nekumbonga nekuva livi lakhe lengcwele nekuletha kuye tidzingo temhlaba nekucela kuthethelelwa kwetono tetfu nekufuna umsa wakhe kutsi ngendvodzana yakhe Jesu Kristu sitinikele kuba sikusebentele leli lilanga lelentiwe nguSimakadze ukuthi sijabule sithokote kulo asimkhonde simdumise Nkosi vula imilomo yethu kude silidumise silibonge ligama lakho akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya lengcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo. Kuyakuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Dvumisani iNkhosi. Haleluya. Asitihlole sivume emaphutsa etfu. Nkulunkulu Somandla, Babe wetfu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma kutsi sonile kuwe. Kulicala letfu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yetfu, sitsetselele konke lesekwengcile usente sikhonte kuhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla sawukele usithethelele tono tetfu usigcine kuphila lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sitawungena etifundvweni talelilanga lalamhlanje. Eh sitawukhumbula ke bangcwele kwekuthi eh siyaye sicale ngelihubo lihubo kube ngiyakwati kuhlabela ngangiyahlabela ngoba kuthiwa indumiso eh ngesiswati sithi tihlabelelo lokusho ukuthi kahle kahle bekufanele ngabe siyahlabelela ngabe angisho nokuthi lihubo sahluko 116 ngabe ngithi eh ingoma noma sihlabelelo noma indumiso 116 so ke ngibese ngiyaqala ke sengiyahlabela manje angizange ngiphiwe lokuhlabela abangcwele kungakho nje ngitawuvakala ngilifunda leli hubo so ke asingene kanye kanye lihubo 116 Ngiyamtsandza Simakadze ngobe ulivile livi lami eh nekunxusa kwami ngobe ubekile indlebe yakhe kimi ngakho ke sengiyawukhuleka kuye impilo yami yonke tingibe tekufa tangitungeleta iminjunju yekufa yangihlasela ngabandzetelwa tinhlupheko nelusizi ngase ngibita libito laSimakadze ngathi awu Simakadze ngiyakuncenga ngisindise Simakadze unemusa nekulunga uNkulunkulu wethu unesihe Simakadze uyalondvolota londzindzako ngangisengotini wangisindzisa mphefumulo wami ake uphindze uphumule ngobe Simakadze ukuphethe ngemusa wena Simakadze wephulile umphefumulo wami ekufeni wephule emehlo ami etinyembetini netinyawo tami ekuweni ngiko nje ngihamba ebukhoneni ba Simakadze kulelive lalabaphilako ngachubeka ngakholwa nome sengithi Maye ngiphelile tinhlupheko. Ngajabha ngadzimate ngathi bonke bantfu banemanga. Ngiyawumentelani Simakadze ngimbonge ngako konke lokuhle langentele kona. Ngiyawuphakamisa indzebe yensindiso ngikhuleke kuSimakadze ngibonga libito lakhe. Tifungo tami ngiyawutifeza kuSimakadze embi kwabo bonke bantfu bakhe. Kuligugu emehlweni aSimakadze kufa kwalabangcwele bakhe. Awu Simakadze, mine ngiyinceku yakho, indvodzana letalwa incekukati yakho. Uthukulule tibopho lebengiboshwe ngato. Ngiyawunikela kuwe ngemihlatshelo wekubonga. Ngikhuleke kuSimakadze ngibonga libito lakhe. Tifungo tami ngitawutifeza kuSimakadze embi kwabo bonke bantfu. Ngisetibuyeni tendlu yaSimakadze ekhatsi nawe Jerusalema. Haleluya, dvumisani Simakadze. Dvumisani Simakadze nonke nine tive, mbabateni nonke nine mindeni. Ngobe umusa wakhe mkhulu kithi. Nekwetsembeka kwakhe kume kuze kube phakadze. Haleluya. Dvumisani Simakadze. Akudvunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyawukuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala siphuma eTestamenteni lelisha aledala I'm sorry siphuma eTestamenteni lelidzala sibhaliwe encwadini yemprofeti Isaiah eh sahluko 45 sitawufunda khona verse 11 kuya 13 na verse 18 kuya 19 Naku lokushiwo nguSimakadze longcwele wakwa-Israyeli nementi wakhe utsi, Macondzana netintfo letitako, niyangibuta, niyangibuta yini ngebantfwabami, nome ningibekele umtsetfo ngemsebenti wetandla tami? Ngimi lowadala umhlaba, ngadala nebantfu bonkhe labahlala kuwo. Tandla tami taweneka emazulu, ngalawula nematolo awo eti ngal ngal ngalawula nemabutho yes ngalawula nemabutho awo etinkanyeti ngiyawuvusa Khuresi Ngekulunga kwami ngiyawukwenta tonkhe tindlela takhe tiqondze. Uyawulakha kabusha lidolobha lami, akhulule labatfunjiwe bami, kodvwa loko akwente ngaphandle kwentsengo nemvuzo, kusho Simakadze. longuSomandla verse 18 and 19 Ngobe naku lokushiwo nguSimakadze lowo lowadala emazulu unguNkulunkulu lowo lowadala wabumba umhlaba wawusekela akazange awudale kutsi ubete lutfo kodvwa wawubumbela kutsi uhlale bantfu uhlale bantfu utsi nginguSimakadze kute lomunye angikakhulumi ekusitsekeni kulenye indzawo lelive lebumnyama angikasho etitukulwaneni takaJakobe ngathi ngifuneleni lite Mine Simakadze ngikhuluma liqiniso, ngikhuluma loko lokulungile. Siphela lapha sifundo eh sekuqala sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sona ke sibhaliwe encwadini yemvangeli Matewu umvangeli Matewu sahluko sesithupha Livangeli ngekulandisa kwaMatewu longcwele sahluko 6 sitawuqala kufunda kuvesi 25 kuya ku-34 verse 25 kuya kuvesi eh 34 ngakho ke ngithi kini ningakhathateki ngetimphilo tenu kutsi nitakudla nitawudlani ninatseni nangemtimba yenu kutsi nitawembatsani impilo ayinkulu yini kunekudla nemtimba kunekwemba kunekwembatsa bukani tinyoni temoya kutsi atihlanyeli ativuni. Atibeki lutfo etilulwini, kodvwa uYihlo losezulwini uyatondla. Anincono kakhulu yini nine kunato? Kukhona yini emkhatsini wenu longatentela umzuzwana ebudzaleni ebudzeni bempilo yakhe ngekutihlupha kwakhe? Nitihluphelani ngetimpahla? Bukani timbali temhlaba kutsi tikhula njani. Atikhandleki futsi atitfungi. Kepha ngitsi kini naSolomoni ebukhatikhathini bakhe bonke abengeke afanane ngisho nayinye yayo yato ngekwembatsa. Kodwa nangabe uNkulunkulu abembathisa kangaka tshani besiganga lobuphilako lamuhla kusasa bushe Akayiwunembatsisa kakhulu yini nine leninekukholwa lokuncane? Ngako-ke ningakhatsateki ngekutsi sitawudlani nome sitawunatsani nome sitawembatsani ngobe nebetive bafuna tona leto tintfo kantsi uyihlo loseku losezulwini uyati kutsi niyatidzinga tonkhe letintfo kodvwa funani kucala umbuso waNkulunkulu kanye nekulunga kwakhe khona tonke letintfo titakwengetelwa kini ngako ke ningakhatsateki ngelikusasa lenu ngobe likusasa liyawutikhatsalela lona inhlupheko ya inhlupheko yelilanga yenele lona siphela lapha sifundo sesibili singakangeni ke kulesigaba senkonzo yesibili la khona sitawukwenta i-expository sitawuke sijike emakethe sidonse umoya and ke njengoba ngilapha eMthatha nje ku Diocese of Mthatha eh ukhona nababe wami eh my spiritual father and director ngihlale ngincokola ngaye ngikhuluma ngaye ngithi hey nginababa wami mina a man eh whom God has given me to mentor and to exhort to comfort eh to give words of wisdom ke namhlanje hayi uThixo uzawunisikelela nize nimbone ubawo enkosi ke asesike sijike emakethe kancinci sizobuya ke.